Ho somaj lai pete añ apia Bing Bikram Budi Oli, saben kogi kirji mante johar, ondo eladar. Johar ge Nirmal babu. Johar, johar, johar. Aling esu bugi uru reling taikina, mendo esu na tising nen abu jonan Kodari Duar Hesa Beda hatu re, esu marang duku re mina aling. Sanam ge haga misi ko aling paete esu ling ardas pe tana. Sanam ge abu jo ren ho galang, ho talent, ho galang ren abu sanam ge marang marang ho ko torang mina abu. Enete aling sanam ge ape man ko taete ardas ling asi tana. Ando aling ninten jo moment re mina aling esu osubide re mina aling. Ja chi aling okona Kodari Duar Hesa Beda bu mita, enenta re kichita poribar mina, kichita do kaling kaji 80 pakapaki te, 70-80 pakapaki poribar ninta re mina ko, enman ho ko ninteng esu osubide re mina ko. Ento enman ho ko ako da lagid mi tipe da kako nam dai tana na jo abu logu chap gama hoba kana, nimin marang gama hoba kana, en poro re ako okon kue mendo nije te ko bail da, sorkar okoyo ka em led ko en kue do. Nimteng doska tana chaba achu bu tana bu nel dai tana. En kue doska otan gia. Ando enen kue ako nui lagid mendo ge ako asa borsa taikina nen kue. Ando nen kue puni nimteng doska wa kana. Ando chilike ko nuye? Acha mai aben ling kuli bina, ape nen hatu re chimin dine te neleka osubide re mina pe? Chimin dine te neleka osubide re mina pe? Chimin dine te osubide re mina pe amar kaji be? Are. Acha, esu borso te mina pe? Are ninta re hora ria jan iye subida iye ko banua? Pura banua, nimi saning te da lagu itan tele jome tana. Mota re jiken karkom kote ko doy di tana te medical ko idi. Iya. Sanam ge haga ando misi ko bu nel dai tana ninta re na kue ria, na road ria, na hora ria. Sorkar mente ren jayo bang ko ninta re. Sanam ina mente aling ling ninta re na nen osubide somai re aling Nirmal Tiriye ninta ling ako man ko ta aling tingue kana na chi ako mendo mente kue taikina. Nen kue na ako doska kana nel tana bu losod da nina china ako nuke ta ako ko tai daiye. Ina do okoyo kako tai daiye. Ina mente aling sanam ge ren abu ho somaj ren sabino ho hon ko ling ardas pe tana ando aling e torang ape man ko judi kichita denga pe ema ling nen ho somaj lagi chi abu ho hon ko lagi enre do esu pura torang ando ge. Mane ape man ko di te chi ape man ho ko torang abu nen ho somaj re marang marang gomke chomke ko mina ape gia. Endo torang ale man ko judi nen ho hon ko ando ge chimi bu nel dai ko tana neko man ko ho hon ko judi chimi bu denga dai ko chi chimi judi abu ren sorkar tar judi bu challenge daiye. Endo torang nen ho hon ko ando kichi ko upokurutua mente aling e ape man ko tare asa ando.